Арабские танцы, maqpal qızlarımız, qáne. صاحبي كلمني وقال لي انزل لي، رايحين نسهر. رحنا قعدنا، اداني الكاس، قلت له بلاش أنا مش بشرب. طلبت عصير، ما أنا مش بشرب. ما طلعش عصير، أنا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام بام. يا جماعة، أنا مش لاقي تليفوني. يا جماعة، بيرن هناك، ما تجيبوهولي. يا جماعة، سلاحف النينجا طلبوني. يا جماعة، أنا شكلي خربت، فوقوني. ولاعة، حد يجيب الولاعة. ولاعة، ما حد يجيب الولاعة. يا جماعة، حد يوطي السماعة. مش عارف، مش عارف أبص في الساعة. Maqpal qızlarımızǵa xoshamet bolsın, áne. Al endi viktorina, shou-prizli oyını baslayıq, qáne, meniń qasıma shoq-shoq qızlarımızdan júreginde otı bar, qáne, toydı qızdıraman dep turǵan, qáne. Bes qız, bes-altı qız bar ma? Keleyik, qáne, meniń qasıma. Maǵan iybeli, tártipli qızlar kerek emes. Maǵan júreginde otı bar, janıp turǵan qızlar kerek, qáne. Kelin qılıp túsireyin atqanım joq. Keliń, qáne, xoshamet, молодцы, qáne. Eki qız boldı, qáne, bar ma? Shoq-shoq qızlarımızdan, jeńgelerimizden, ájapalarımızdan bar ma? Keliń, qáne, 80ge shıqqan kempirlerden qız dep atırman. Общий универсал viktorina, shou-prizli oyın, qáne, kel, kel, kel. Kel, kel, kel. Kel, kel, kel. Úsh qız boldı. Bar ma jáne? Bar ma? Bar ma, qızlardan joq pa? Hámmeńiz qartayıp qaldıńız ba ne? Oyınǵa al arqayın. Qatın, sen qoya qoyshı. Bazarda turǵan joqsań ǵoy, aytısa bermey. Úsh qız boldı, bar ma? Shoq-shoq qızlardan. Bári qayıp ketti me ne? Tayarlanıp tura beriń, az, jigit degen waqıtta. Shoq-shoq balalar ma? Az tayarlanıp tura beriń. Bar ma? Úsh qız boldı. Qızlardan bar ma? Qızlardan, qudashalardan bar ma? Keleyik, keleyik, yaǵnıy. Bes qız bolsa boladı, altaw bolsa, ol júdá jaqsı, jetew bolsa, onnan hám yaqshı. Kel, qáne, jas qızlardan bar ma? Jas qızlar uyalıp atqan ǵoy, endi ókpelemeysizler. Qaytıp ketti me ne jaslar? Bayaǵılar, bayaǵılar qayda, jaslar qalmaytın edi. Kesh qayda. Joq pa ne? Doslardan, qurdaslarınan. Baslay bereyik, qáne. Berman, jaqınlap turamız. Al, qızlar, endi mınanday boladı, qızlar. Shárt, ańsat, birinshi shártten baslasaq ta, dep-dep júrmey-aq qoyayıq, qáne. Qızlar, qasımızda jaqsı oynaydı-aw, mına jigit penen birinshi orındı alaman-aw degen bir jigitten alıp keleyik, qáne. Tanıs, ózlerimizge tanıs, bilis bola ma? Eń keyin alıp kelgen oyınnan shıǵıp qaladı. Eń keyin kelgen oyınnan shıǵıp qaladı. Jas jigitlerimizden bir qız, mına qızlarǵa járdem beriń, qáne, jigitler. Желающий jigitler bar ma? Mına jaqta qızlar talasıp júr. Желающий balalar bolsa keliń, qızlarǵa járdemleseyik. Tak, bir qız boldı. Tórt. Молодцы. Bes. Boldı, stop, mine. Al, endigi shártlerimiz boladı. Hámmesi ókpeleme, oyın baslap ketken edi. Birinshi kelemiz, mine, birinshi bar. Oyın jarıs boladı, batl. Mine, qarap turamız. Qaysı par jaqsı oynaydı, sol par oyında qaladı, qaysı par jaqsı oynay almaydı, sol oyınnan shıǵıp ketedi. 1 minut emes, 30, 40 sekund ózi ap-ańsat, yaqshı ma? Atıńız kim? Jumaxan, siziń atıńız? Ájiniyaz. Ájiniyaz, jaqsılap oyna. Qanday qosıq qoyıp bereyik? Qazaqsha, ózbekshe, зарубежный qanday? Индийский qanday? Qanday? Любой qosıq, qáne, Alisher Bayniyazov, qánekey, bolmasa зарубежный, любой, shoq qosıq deydi, ket, qáne, Ilham Joldasbaev, любой, qáne, ket, qáne, shoq-shoq qosıq. Ájiniyaz, давай, Ájiniyaz. Открываю двери без ключа. Опа, eki qosıqtan boladı ózi. Опа, молодцы, давай, Ájiniyaz, bas. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Молодцы, mine, ájayıp qosıq, qáne. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Ájiniyaz, давай! Станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Ого! Нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, все зовут меня. Qızlardıń óz júriwi júr ǵoy. Raxmet, raxmet, boldı, boldı. Balalar bar ma? Awmasatın balalar bar ma? Mına jaqta желающий bala bar. Kel, kel. Желающий bala, kelemiz, qáne. Ay, молодцы. Qáne, bir qosıq qoyıp ber, qáne. Bir зарубежный qoyıp ber, qáne. Zorlaǵan, zorlamay, yaqshı ma? Желающий shıǵıw kerek te, qáne, yaqshı ma? Mına qız jaqsı oynap tur, endi buǵan поддержка kerek. Ket, qáne. Bas, молодцы. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, наш дальше он мешает всё. Мы с тобой снова типа это месть, я моя Азия, мир, подбираем рассказ, нас было двое, любое, под силу. Как тебе такое, Москва? Опа! Узнать, кто такой новый, есть причина пахнуть как мужчина. На братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанаттандырылмағандарыңыздар. Сендер қанаттандырылмағандарыңыздар. Raxmet, молодцы. Birinshi parǵa shapalaq bar ma? Молодцы, kóz tiymesin, qáne. Нормально oynaydı ekensiz ǵoy, ya? Men size oynalmaytın shıǵar dep edim, kóz tiymesin. Tak, ekinshi par, kel, qáne. Keliń, qáne. Qorıqpasa, qorıqpa, sındırıp jiberemiz, ya. Dux sındırma. Tak, yaqshı. Atıńız kim? Abdulla. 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 Qanday qosıq qoyıp bereyik, Zoya? Sharshama qoyshı. Sharshama sizge. Parqı joq. Kel, qáne, bir sharshama, bir любой qosıq, qáne. Ket qáne. Yes. Raxmet, ekinshi qosıq, qáne, sharshama. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Raxmet, raxmet, boldı, boldı, boldı. Burın negizi balalar shoqshańbas bolatın edi, ya. Ya. Endi qızlar shoqshańbas dep qoydı, ózi aytıp atır. Qasında tur. Ya, ya, нормально. Almastırıp qoya ber, óziń bil. Almastıraman, almastırıp qoya ber. Так, úshinshi par kelemiz. Úshinshi par. Так, qanday qosıq qoyıp bereyik? Qálegen. Qálegen. Любой, ket qáne. 30 sekundta ket, eki qosıq. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. Ekinshi qosıq. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Raxmet. Úshinshi parǵa shapalaq bar ma? Tıńlap atpa ózi, qurı oynap atıpsa bizde de qızıq. Так, úshinshi. Men ayttım ǵoy, soradım ǵoy sizlerge. Qanday qosıq dep, qáne. Так, tórtinshi par kelemiz, qáne. Áwmet yar bolsın. Kóz tiymesin. Boylarıńızǵa kóz tiymesin. Atıńız? Atabek. Qanday Gulya, qanday qosıq? Qaraqalpaqsha ma, Alisher Bayniyazovtıń ma? Любой, ket qáne. Bir Alisher Bayniyazovtıń qosıǵı, keyin bir любой qosıq qáne. Молодцы. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ekinshi qosıq qáne, ketti. Опа! Молодцы, yosh. Oho, qızdı mınaw. Birinshi orın bolayın dep tur. Raxmet. Молодцы, raxmet. Keyingi par, eń keyingi parımız, qánekey. Atıńız? Arzıwbay. Arzıwbay. Jańa qosıq salıp qoyıp beriw kerek eken. Arzıw, arzıw, árman. Atıńız? Aynura. Aynur. Qanday qosıq qoyıp bereyik sizge, Aynura? Bir зарубежный. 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 Eki зарубежный, qáne. Что я имею, приносит музло. Ведь я буду делать и так-то назло. Күні-түні жұмыс, бір айда альбом. Давай, давай, Арзу. Делал по-любому. Ценю, дорогой, своё время с тех пор, как я положила в сундук свой диплом. Эй, это танец, стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет потанцевать с нами. Эй, это танец, стрельнет в Казахстане. Тебя так и тянет, и тянет, и тянет. Молодец, qáne, молодцы, qáne. Давай, Arzıw. Aynura, давай. Raxmet, raxmet, boldı, boldı. Kóriskenshe, boldı, boldı. Raxmet. Boldı, boldı, boldı. Berman kelemiz, áne, birinshi par qayaqta, ekinshi par qayda, úshinshi par, keleyik, ornıńızda turıń da, ne, qartayıp qaldıńız ba? Keshe 70-ten keyin birler oynadı ǵo. Al, jigitler artta turamız, qızlar aldına ótemiz. Jigitler artta turayıq, qızlar aldına ótemiz, qáne. Qızlar ózlerimizdiń parımızdıń aldında. Al endi женский sumka alıp qaytamız, qáne. Женский sumka. Пакет любой. Женский sumka или пакет alıp kelemiz, qáne. Maestro, tush berip tura ber, любой. Qollarına ber, uslap tursın, qollarına ber, qollarına ber, uslap tursın. Al endi платочка или салфетка, платочка или салфетка. Ber, ber, qollarına ber. Kimde joq, oynasıp ketedi, kimde joq, oynasıp ketedi. Kimde joq, oynasıp ketedi, qáne. Al endi oramal или sharf, oramal или sharf, oramal или sharf. Tartamız, tartamız. Kimde joq, oynasıp ketedi, qáne. Muzıka berip tura ber, muzıka. Muzıka, tush berip tura ber. Al endi xalat или jaket, xalat или jaket, пальто, любой, любой, любой. Shuba, shuba, любой, любой. Kostyum shesh. Sumka bar ma? Влажный салфетка, любой салфетка bar ma? Birinshi, eń keyin bar. Aynura, ókpelemeyseń. Ókpelemeyseń, ya. Hesh kim shıqpay qaldı ǵoy. Barasız ba, ne? Berman kelemiz. Berman kelemiz, qáne. Sawǵanı alıp keleyik, sawǵanı, Ámin. Sawǵanı alıp keleyik, qáne. Sawǵanı alıp kelemiz. Qara pakette. Qayaqta ne pakette? Sawǵanı alıp kelemiz. Berman kelemiz, qáne. Tansı boyınsha birinshi orın, shapalaq bolsın, mine, молодцы, qáne. Raxmet, shapalaq bolsın, sawǵanı beremiz. Девушка, Aynura. Shapalaq bolsın, Aynura, otıramız, qáne. Al endi berman kelemiz. Final, berman kelemiz. 2025-tiń Miss Krasavicasın bilip alamız, yaqshı ma? Moda kórsetip baramız, ana jerge deyin qaytasın, oynap-oynap qaytamız. Moda kórsetip baramız, onnan keyin oynap-oynap qaytamız, qáne. Qaysı mámlekette Miss Krasavicası bolǵıńız keledi? Angliya. Angliya. Подружkańnıń atı kim? Oybay-ay, orın bermeymen, atın ayta almadıń. Подружkańnıń atın ayta almadıń, qáne. Ket, qáne, moda kórsetemiz, qáne, 2025. Kettik, maestro. Don't this shit make a nigga wanna jump? Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club tryna have some fun. Молодцы, qáne, raxmet. You know who we are. Так, ekinshi par kelemiz, qáne. Raxmet, maestro. Ekinshi par, qáne. Подружkańnıń atı kim? Malika. Qaysı mámlekettiń Miss Krasavicası bolǵıńız keledi, Malika? Mınanı zorlap turmısqa shıǵarǵan ǵoy, mınanı zorlap turmısqa shıǵarǵan ǵoy, mınanı. Zorlap alıp qashıp ketken biyshara. Jańa túsken kelin sóyley almay atır. Qaysı mámleket? Qaraqalpaqstan. Ket, Qarekeń, oybay-ay, zorǵa ayttı ǵoy. Ket, qáne, maestro. Aw, kúyew jora kerek emes, qashsa bılay. Qaysı Qaytamız, oynap, oynap qaytayıq, qáne. Vay, sızıldı dawısları. Oppa. Ey. Raxmet. Raxmet. Мощный eken, mına kelin bolsa, ya, Malika, мощный eken. Jas kelin. 2005 pe, 2004 pe? Kelemiz, qáne, keyingi par qayda? Подружkańnıń atı kim? Gúlmira. Gúlmira, qaysı mámlekettiń miss krasavicası bolǵıńız keledi? Angliyanıń. Ket, Angliya, oq te. Ey, men naraxat, ey, sen naraxat, qızlar naraxat, ey, ey. Vay, vay. Qızlar naraxat, ey, men naraxat, ey. Oynap, oynap qaytamız sol jerden. Naraxat, ey, sen naraxat, qızlar naraxat, ey, ey. Ballar naraxat, qızlar naraxat, ey, men naraxat, ey. Oho. Ey, men на кайфе, ey, в аккурате, ey, Lil Bang заряжен. Raxmet, raxmet. Jańa úyden shıǵıp ketken waqıtta shoshanlap shıǵıp ketip edi. Qaytasız úyine kiyatır, iybeli bolıp kiyatır ǵoy. Jırbaqay eken mına qız dep qoysa. Молодцы, shapalaq bolsın, qáne. Kelemiz, qáne, kelińiz. Vay-bay. Подружkańnıń atı kim? Qoya qoysa, ózimdi ayta bermeymen, mına подружka dostıńnıń atı. Elmira. Mınaw Elmira. Qaysı mámleket? Evropa. Evropa. Ket, qáne, Evropa, qáne. Birge baramız. Oho! Voel het voor me, voel het aan. Proeven zal je zoete laag. Raxmet, raxmet. Podushkań gitarada eken figurası. Dombıra bir zat deydi ǵoy, dombıra bir zat. Молодцы, qáne. Aǵayinler, endi qaysı par jaqsı oynadı, soǵan bir shapalaq, xoshametler kóplep uramız. Boldıq pa hámme? Boldıq pa hámme? Bol, sheship taslań, qáne. Birinshi parǵa shapalaq bar ma? 95 ball, baǵana atın aytpadıń, a какой-то bir qızdıń atın ayta almadıń, 95 ball. Ekinshi parǵa shapalaq bar ma? Kórmey qaldı, qaray bermey-aq qoyıńızshı, mına viktorina bolıp atır, aldıraw bir. Ekinshi parǵa. Ekinshi parǵa. 100 ball, молодцы. Uyıqlamay turayıq. Úshinshi parǵa. Oy, oy, hámme figurańa sındı. Tórtinshi parǵa. Baydıń qatını ǵoy mına, baydıń qatını. Молодцы, qáne. 100 ball, qáne. Ay, tuwısqanlar, endi bu da kórdik, kim birinshi orın ekenin házir aytpay turamız. Final endi. Final sheship turamız. Parodiya qosıq boladı. Final. Kelemiz, qáne, birinshi par. Birinshi par, keliń. Birinshi qosıqtı qoyıp bereyik. Qosıqqa parodiya. What's going on? Usını живой aytamız ózi. Usatsań birinshi orın. Bir qoyıp jiber, qáne. Raxmet. What's going on? Bem, bem, brom, bom, bom, bem, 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 bom. Bem, bom. Молодцы, ekinshi par kelemiz, qáne. Túrkmenshe. Mine qarasa, uyat, artqa qaray uyat. Raxmet. Shapalaq bar ma? Молодцы, 100 ball bolıp ketti, qáne. Úshinshi par kelemiz, qáne. Úshinshi par kelińiz, qáne. Корейский, корейский песня bar. どこにどうしてござろう。Молодцы, qáne, 100 ball. Kelemiz, qáne. Так, Koreya, qáne, Vitis, Vitis. Raxmet. Toydan bárimiz shapalaq bolsın, aǵayin tuwısqanlar, молодцы, qáne. Xoshamet bar ma? Tansı boyınsha, onnan keyin, minekey, moda boyınsha birinshi orın, qáne, shapalaq bolsın, qáne, молодцы. Kelemiz, kelemiz, qáne. Parodiya boyınsha hám de figura boyınsha 60-qa 90. Shapalaq bolsın, qáne, birinshi orın. Búgin ekinshi orın degen joq, qáne. Xoshamet bolsın, qáne. Молодцы, jaqsı ayttı, Vitis, qáne, ya. Parodiya boyınsha birinshi orın, mine. Tansı boyınsha birinshi. Búgin ekinshi orın degen joq, qáne. Sawǵalar tapsıramız, maestro tuwısh bereyik, qáne, sawǵa, salamlar, qáne. Xoshamet, qızlar keleyik, birinshi bolıp qızlar kelemiz. Qızlar. Дарите женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарите женщинам цветы. Jigitler kelemiz. Без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши, ландыши. Mına qızlar sizge. Ey, shokolad degen. Raxmet, qáne. Al endi, aǵayin tuwısqanlar, qánekey, endi qayta-qayta mikrofondı úze bermeyik. Kelinge keleyik, qáne, onnan keyin полный oyın-zawıqqa beremiz, qáne. Kelinge kelemiz, qáne. Kelinkewden bir tilek esitip alayıq, onnan keyin полный oyın-zawıqqa bereyik, aǵayin tuwısqanlar. Qayta-qayta mikrofondı uslay bermey-aq qoyayın. Jańa qızdıq degende. Kelinkew, kelemiz, qáne. Xoshamet, shapalaq bar ma kelinkewimizge, qánekey? Молодцы, toydı qızdırǵan jigitler. Endi, Alisher, bárshe aǵayin-tuwısqanlarıńa, jora-joldaslarıńa, qurbı-qurdaslarıńa, usı dárejege jetkergen, hesh kimnen kem bolmay ósirgen anajanımızǵa degen bir raxmet alǵısın jetkizseńiz. Marhamat, Alisher. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar, jora-joldaslar. Sizlerge mıńnan mıń raxmetimdi aytaman. Usı dárejege jetkizgen meni anama, aǵalarıma, dayılarıma mıńnan mıń alǵısımdı aytaman. Hámmeńizge raxmet, sol húrmet etip, sol sıylap kelgeni ushın. Alisher búgin naz etedi, tınbay uyıqlap ház etedi. Báhár menen jaz ótedi, gúz ótedi, qıs ótedi. Alisherjanǵa bir qol shapalaq ursańız, ház etedi. Alisherdiń endi ómirlik joldası, Qaraqalpaqstan Respublikası, paytaxtımız Nókiste jaylasqan bes top ájayıp taza toyxanalarımızdıń biri bolǵan Emerald toyxanamızda óziniń aq lipası menen bezep turǵan búgingi keshemizdiń super kelinshegi, Miss Krasavicası malikası, kelinjanımız Gúlsáwirden raxmetler esiteyik, doslar. Assalawma áleykum, búgingi kelgen miymanlar, hámmeńizge raxmet. Bizlerdi usı dárejege jetkizgen papamızǵa, mamamızǵa, juwırıp júrgen sonsha kishemlerge, qaynaǵalarǵa, hámmesine mıńnan mıń raxmet. Búgingi toyǵa sıylap kelip otırǵan, miyman bolıp kelip otırǵan bárshege raxmet. Raxmet, Allam sıylasın bárińizdi. Xoshamet. Обручальный кольцо kórsetip turayıq, Alisher, Gúlsáwir, обручальный кольцо kórsetip turamız. Обручальный кольцонıń maǵanası, Alisher, endi sen basqa qızlarǵa shırshıq ala ma? Kelinjan, sen чужой balalarǵa kúlme degen maǵananı bildiredi. Bir gúldiń shaqasına eki búlbil qona almas, súygen eriń shın bolsa, onı hesh kim buza almas. Ózim atınan sizlerge baxıt tileymen, baxıtlı bolasızlar. Al, keyingi valsti tamashalaymız. Onnan keyin полный oyın-zawıqqa mirát etemiz, aǵayinler. Toy islerdiki, aǵayinler, házir vals tamashalayıq, onnan keyin полный diskoteka boladı. Qáne, Azamat, qayaqqa, Azamat? Oynamaysań ba? Saǵınbay seni qalay júremen, qalay júremen, janımda bolsań oylay beremen, oylay beremen. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın eń, bolayın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım. Tuwalda men qorıqpayman biyikten, sen qasımda meniń bolǵanda, suwıq maǵan ıssıq bolıp seziledi, sen qasımda meniń bolǵanda. Baxıtım sensiń, janım, ózińmen atsın hár bir tańım. Seni men saǵan aytayın eń, bolamın jaqın adamıń eń. Jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım. Ey, jarıǵım, qalasań, aytarım kóp saǵan, ózińmen bir jolıqsam. Men seni dım siyrek kóriwge ne sebep, saǵındım seni, janım, seni, janım. Seni, janım, saǵındım men. Qol shapalaqlar bolsın, marhamat, kelinkerimizge bir ómirlik baxıt tileymiz. Jáne saz-sáwbetlerimizdi toyxanamız miymanı Teńeldiń bárshe doslarınıń sorawları boyınsha, bárshe 83-lerdiń sorawları boyınsha saz-sáwbetlerimizdi jalǵastıramız. Marhamat. Teńeldiń bárshe dosları, 83-ler sorawları boyınsha. Seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halım meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan, búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Júziń pisip turǵan shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Júziń pisip turǵan-aw shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq birdey. Toyxanamız miymanı Teńeldiń bárshe dosları, qurbı-qurdaslarınıń sorawları boyınsha, marhamat. Bárshe 83-ler búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Meniń endi ahwalıma qara, qara, Sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Mine endi ahwalıma qara, qara. Sen bolmasań qara júrek jara, jara. Sulıw etip shashlarıńdı tara. Qaramasań boldı endi bara, bara. Júzim qızıp turǵan shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir tıyın. Júzim qızıp turǵan-aw shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir tıyın. Toyxanamız miymanı Teńeldiń bárshe dosları, qurba-qurdaslarınıń sorawları boyınsha bárshe 83-ler búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Júzim qızıp turǵan shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir tıyın. Júzim qızıp turǵan-aw shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, biraq bir tıyın. Jáne qosıqlarımız, marhamat, toyxanamız miymanı Teńeldiń jorası Sashok hám de Sapura sorawları boyınsha. Toyxanamız miymanı Teńeldiń jorası Sashok hám de Sapura sorawları boyınsha. Toyxanamız miymanı Teńeldiń jorası Sashok hám de Sapura sorawları boyınsha, marhamat. Teńeldiń jorası Sashok hám de Sapura búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Pul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen, kewlimdi alajaq. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa jılap. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa jılap. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Toyxanamız miymanı Teńeldiń jorası Sashok hám de Sapura sorawları boyınsha. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa jılap. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa jılap. Kóreyin oylap, kóreyin oylap. Dre be the name, still running the game, still. It's the DRE. Yeah. Still. It's the DRE. Still. It's the DRE. Yeah. Still. It's the DRE. Dr. Dre be the name, still running the game, still. It's the DRE. It's the DRE. Yeah. Still, it's the DRE. On the show. Yeah. It's the DRE. Yeah. Still, it's the DRE. Dr. Dre be the name, still running the game, still. Jáne qosıqlarımızdı dawam etemiz. Axmad toyxanası miymanı Teńeldiń dayısınıń shańaraǵı atlarınan ájayıp saz sáwbetlerimizdi jalǵastıramız. Toyxanamız miymanı Teńeldiń dayısı shańaraǵı atınan. Baylıq seniń jan jarańdı emdey me? Jar bolıwdı qalamaysań mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayım kelmey me? Estiydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdenmen sen dep kóńil ayama. Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırman aytam deyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al senińshe qalaǵanıń qay qala? Toyxanamız miymanı Teńeldiń dayısı shańaraǵı atlarınan, marhamat. Awzıńda kúnası bar adamday, júrmen álle kóńilińdi taba almay. Bolmasam da sen izlegen bay adam, bolǵanım jetpeydi me saǵan bay? Estiydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdenmen sen dep kóńil ayama. Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırman aytam deyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al senińshe qalaǵanıń qay qala? Toyxanamız miymanı Teńeldiń dayısı shańaraǵı atlarınan, marhamat. Toyxanamız miymanı Teńeldiń dayısı búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Estiydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdenmen sen dep kóńil aytama. Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Aqırman aytam deyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al senińshe qalaǵanıń qay qala? Men awılda turǵım keledi ózimmen, al senińshe qalaǵanıń qay qala? Aydana! Yüreğimden can atıyor. Lazım olsa kızı şişirip şişirip arsız arsız atıyor. Belki de bu yüzden buldum sahibini o dünya. Sığar her gece gezdim şarkı geçti dünya. Geçmiş geçmiş gözyaşı dudaklar kıpkırmızı kızıyor. Bir de karşıma geçmiş utanması yok. Qarasam, 40 ta jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Ey, qarasam, 40 ta jigit salto atadı. Kózime kózi túskende mazası qashadı. Basqan izime túr-túrli gúller shashadı. Dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Ey, dayrektime azanlı-kesh muhabbat ashadı. Láp, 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 lábkesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızlar muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábkesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızlar muhabbat ne ekenin bilmegen. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári turmızı. Kóylegimniń reńi qızıl, qızıl, qırmızı. Ushıramadı gázin basqan bári turmızı. Shıra jaǵıp taba almaysań mendey kúndizdi. Varsattı sóz emes kerek, mujik bir sózli. Láp, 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 lábkesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábkesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Bılay óter shoshan, shoshan, bılay óter shoshan. Boskánesin aytıp tasla, úylenbeseń qashan. Bılay óter shoshan, shoshan, bılay óter shoshan. Boskánesin aytıp tasla, úylenbeseń qashan. Qashan bolsa soshan. Láp, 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 lábkesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Láp, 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 lábkesadan basqa jerge tiymegen. Taza qızban muhabbat ne ekenin bilmegen. Qara tufli, jıltır kóylek, qızıl sumka uslalıptı qollarına. Shırayına ashıq bolıp, kóz ala almay qarap qaldım jollarına. Qara tufli, jıltır kóylek, qızıl sumka uslalıptı qollarına. Shırayına ashıq bolıp, kóz ala almay qarap qaldım jollarına. kózimde júziń. Hey, qara kóziń, qaramlıqta eken seniń qara kóziń. Jaydaman óziń, sıyqırladı meni eki qara kóziń. Hey! Shayırlardıń qosıǵında muhabbattan azar shekken ashıqlardıń bári. Ne qılıptı, biz de biraz yar dep jansaq, ıshtan qansaq, qıynap tur yar diydarı. Shayırlardıń qosıǵında muhabbattan azar shekken ashıqlardıń bári. Ne qılıptı, biz de biraz yar dep jansaq, ıshtan qansaq, qıynap tur yar diydarı. Qara kóziń, qaramlıqta eken seniń qara kóziń. Unadı kóziń, sup-sulıw eken seniń ayday júziń. Hey, qara kóziń, qaramlıqta eken seniń qara kóziń. Jaydaman óziń, sıyqırladı meni eki qara kóziń. Qara kóziń, qaramlıqta eken seniń qara kóziń. Unaydı júziń, sup-sulıw eken seniń qara kóziń. O, qara kóziń, qaramlıqta eken seniń qara kóziń. Jaydaman óziń, sıyqırladı meni eki qara kóziń. Jáne qosıqlarımız, marhamat, sorawlar boyınsha dawam etemiz. Sóyleyen bir gápim-ey, sańa deyip kettim-ya. Sóyleyen bir gápim-ey, sańa deyip kettim-ya. Biz tamana bir batmısan, gúna mennen óttim-ya. Men tamana bir batmısan, gúna mennen óttim-ya. Batmasań, bakma qıya, sennen bashqası yoq-ya. Batmasań, bakma qıya, sennen bashqası yoq-ya. Esimde shınsha bala, mańa bashqası yoq-ya. Esimde shınsha bala, mańa bashqası yoq-ya. Zar emesmen sózińe, saya emesmen izińe. Zar emesmen sózińe, saya emesmen izińe. Qaslarıńa bir yar tapıp kórsetemen-ey kózińe. Qaslarıńa bir yar tapıp kórsetemen-ey kózińe. Bakmasań, bakma qıya, sennen bashqası yoq-ya. Bakmasań, bakma qıya, sennen bashqası yoq-ya. Esimde shınsha bala, mańa bashqası yoq-ya. Esimde shınsha bala, mańa bashqası yoq-ya. Halpak izlerler adımı, bilmem dildegi dadımı. Halpak izlerler adımı, bilmem dildegi dadımı. Sen balanı yar etmesem, bashqa qoyaman adımı. Qara balanı yar etmesem, bashqa qoyaman adımı. Bakmasań, bakma qıya, sennen bashqası yoq-ya. Bakmasań, bakma qıya, sennen bashqası yoq-ya. Esimde shınsha bala, mańa bashqası yoq-ya. Esimde shınsha bala, mańa bashqası yoq-ya. Sennen bashqası yoq-ya, mańa bashqası yoq-ya. Waqıt Ótip ketti aradan. Umıtıwǵa úlgerdi júrek. Seni súyip qaldım jańadan. Júregime bir óziń kerek. Waqıt ótip ketti aradan. Umıtıwǵa úlgerdi júrek. Seni súyip qaldım jańadan. Júregime bir óziń kerek. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Waqıt ótip ketti aradan. Kóp ishinen tańlaǵan edim muhabbatım qosıǵın saǵan. Gitarada arnaǵan edim. Waqıt ótip ketti aradan. Kóp ishinen tańlaǵan edim muhabbatım qosıǵın saǵan. Gitarada arnaǵan edim. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Seniń qalań qayda? Qońırat, Moynaq, Taqtań, Nókis, Qarazúk, Shımbay ma? Mánziliń aytıp ket, barayın sol jayǵa. Saǵan jalındırǵan unay ma, unay ma? Kórip qaldım 20-mayda. Seniń qalań qayda? Qarazúk, Shımbay ma? Mánziliń aytıp ket, barayın sol jayǵa. Saǵan jalındırǵan unay ma, unay ma? Kórip qaldım 20-mayda. Tawıldım, tawıldım, tap ortında tawıldım. Qızı eken ózińizdiń awıldıń, awıldıń. Bawırdım, bawırdım, bárin jıynap bawırdım. Toy bereyik shańǵıtıp bir awıldı. Tawıldım, tawıldım, tap ortında tawıldım. Qızı eken ózińizdiń awıldıń, oy, awıldıń. Bawırdım, bawırdım, bárin jıynap bawırdım. Toy bereyik shańǵıtıp bir awıldı. Úyińe aytıp qoy, ayttırıwǵa baram. Brilliant sırǵa, júzik qulaǵıńa taǵam. Sendey qızdı kútken meniń sulıw anam. Bizlerdi kútip tur Nókis qalam. Júr kettik, úyińe aytıp qoy, ayttırıwǵa baram. Baram. Brilliant sırǵa, júzik qulaǵıńa taǵam. Taǵam. Sendey qızdı kútken meniń sulıw anam. Bizlerdi kútip tur Nókis qalam. Ey, júr kettik! Tawıldım, tawıldım, tap ortında tawıldım. Qızı eken ózińizdiń awıldıń, oy, awıldıń. Bawırdım, bawırdım, bárin jıynap bawırdım. Toy bereyik shańǵıtıp bir awıldı. Tawıldım, tawıldım, tap ortında tawıldım. Qızı eken ózińizdiń awıldıń, oy, awıldıń. Bawırdım, bawırdım, jaqtı bir aldı. Ayxan degen yarı-yarı kimniń qızı? Xojamurat sumnıń qızı. Kiygen kiyimleri túri qırmızı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Dáwkempirge ektim tarı, ol tarıǵa Ayxan jarı. Orta boylı, ózi sawrı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Ayxan qızı arıs-arıs. Kiygen kiyimi jarasadı, kórgen jigit talasadı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul ushıp, Qamıs orıp atırǵan Berdimurat ushıp. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Jol boyında qatar tigilgen úyler, Jarasıqqa tigilgen shiyler, Qaraqalpaqtay-ay atı shıqqan biyler. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Ayxan qızı alǵıs-alǵıs, Kiygen kiyimi jarasa aldı, Kórgen jigit talasa aldı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Salamat bolsa, marhamat, toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı sazımız bárshe oynap otırǵan miymanlarımızdıń húrmetine. Emiraldı administraciyası atınan marhamat, toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı sazımız. Toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı sazımız, marhamat, bárshe oynap otırǵan miymanlarımızdıń húrmetine Emiraldı administraciyası atınan juwmaqlawshı qosıǵımız. Aysánem, qulaq sal meniń ahıma, ah uraman sen túskende yadıma, yadıma, ey. Taqat etalmadım, keldiń baǵıma, sen lawla dolawla bir shıq, jananım, jananım, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sen lawla dolawla bir shıq, jananım, jananım, ey. Kóp kún boldı bir kórmedim júzińdi, kewlimde xat etip tuttım sózimdi, sózimdi, ya. Kútip turman bir shıqqay dep ózińdi, sen lawla dolawla bir shıq, jananım, jananım, ey. Aysánem, qulaq sal meniń ahıma, ah uraman sen túskende yadıma, yadıma, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sen lawla dolawla bir shıq, jananım, jananım, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sen lawla dolawla bir shıq, jananım, jananım, ey. Jananım, jananım, ey. Salamat bolsa, marhamat, usınıń menen búgingi toyxanamızǵa arnalǵan saz-sáwbetlerimizge juwmaq jasaymız. Jaqsı niyet, kelesi toylarda kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń deymiz. Keliń, kelemiz, ájayıp saz-sáwbetler astında toyxanamızdan shıǵarıp salamız.